У меня ребёнок в школе. Там какой-то... Шунды нунал бадӟым кайгуэн берытскиз Казаньысь тямыс семьяослы. Тямысэтӥ классын урок нуись дышетӥсьлэсь, ньыль пиослэсь но куинь нылъёслэсь улонзэс 19 аресъем пияш уретӥз. Со сяна, Татарстан азьмуртлэн ивортэмезъя, та вакытлы 16 адями эмъяськонние вуттэмын. С ним что, он прыгнул, что ли? Он не ранен. Не раненый? Ты ранен, попали, что ли, тоже? Кызьы пыӵалэн адями быгатӥз пырыны гимназилэн юртаз, шараялозы следовательёс. Уголовной уж эскериськоз следствиосъя федерал комитетын. Но али вераськон мынэ та выллем шуэрес учыръёсты мукет улосъёсын алон пумысен. Со сярысь пусъемын вал Удмуртиын Элькун тӧроен ортчытэм кенешонын. Александр Бречалов вань дышетон учреждениосты эскерыса возьыны куриз. Нимысьтыз саклык берпуметӥ чингыли жингыртон нуналъёслы но егитъёслэн яратоно интыоссылы. Хочу акцентировать внимание и коллегам, руководителям правоохранительных органов, коллеги, руководители районов, наших городов, самое пристальное внимание не только школа, детский сад, СПО, вуз, но и торгово-развлекательные центры. Там будет большое скопление традиционно подростков, детей. Нош Росгвардия туннэ ини школа, садъёсы, техникумъёсы потаны кутскиз. Соос тревожно нимаськись кнопкалэсь ужамзэ видео пыр эскерись огетэз чаклало. Но туннэ учырен сэрен кышкытлыклэсь утиськон куронъёс трослы кужмоязы. Каждые 3 часа проводим обход зданий и участков местности, образовательных учреждений на предмет нахождения посторонних предметов, а также провести практические тренировки по отработке навыков планов эвакуации в случае нестандартных ситуаций. Особое внимание классных руководителей на переписку детей и студентов в чатах и на настроение детей особое взять под наблюдение. Росгвардия озьы ик чаклалоз пыӵал возись егитъёсты. Удмуртиын соос 98. Озьы ик эскерозы ыбылӥськыны дышетӥсь объектъёсты но. И проверим сегодня ещё шесть объектов, где занимаются дети до 18 лет. Это Глазов, два объекта, ДОСААФ и пулевая стрельба, и город Ижевск, биатлон, пулевая стрельба и стендовая стрельба, четыре у них объекта. Все эти объекты мы сегодня проверим. Ватсалом на, ӵуказе нунал Татарстанын кайгырон нуналэн ялэмын. Лена Слесарева, «Иворъёс».